Эрзянь кель, Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, комсице урокось. Существительноесь невтемачинь полавтнемасо. Илатив. Вейкень числасо. Атянтень, кис, ведентень, мезес, калонтень, мезес, модантень, мезес, ошонтень, мезес, очконтень, мезес. Атятнес, кис, ветнес, мезес, калтнэс, мезес, модатнес, мезес, оштнес, мезес, очкнес, мезес. Невтемга, атянтень, кшинть андыя атянтень. Атятнес, атятнес монь валон эзть пачкоде. Ломанентень, ломанентень атясь эшкевсь ушосо. Ломантнес, сыця ломантнес цёрынесь пек кенярдокшнось. Ялгантень, ялгантень кемемась цёрантень макснесь од вий. Ялгатнес, ялгатнес, кода иля корта, вечкемань тевсэ кемемс а эряви. Вирентень, васоло вирентень тейтертне седикеле совсесть ансяк покштнень марто. Виртнес, пиче виртнес лиясто яксинек кстыень пурнамо. Кудонтень, кудонтень тейтеренть марто совась сэрей цёра. Кудотнес, од кудотнес нолдасть кельме ды пси ведь. Тундонтень, тундонтень килейнесь теевсь виде-паро мазыйкакс. Чувтонтень, чувтонтень чиемстэ цёрынесь прась ды пек томбавсь. Чувтнес, чувтнес нармунтне тейсть ламо пизэть. Существительноесь илативсэ. Совама тарка. Чопода вирентень совасть ломанть. Ёнкс. Лиятнень превтнес путомась стяконь тев. Субъект. Ялгатнес мон кеман. Обстоятельства. Ловось васня прась пандопрянтень. Шка. Те иетнес цёрась кадовкшнось велесэ. Кевейксэце уроксонть ульнесь максозь кевкстема, мезде моли кортамось Комагай цёра валтнэсэ. Комагай цёра – сердитый, нелюдимый парень. Невтемга, аванть мирдезэ ульнесь Комагай цёра, а ней од кармавтома. Невтинк рестамо существительноенть весе форманзо аволь невтемачинь полавтнемасо, основной склонениясо. Невтемга, именительной якшамо, родительной якшамонь, дательной якшамонень, отложительной якшамодо, местной якшамосо, исходной якшамосто, вносительной якшамос, направительной якшамов, переместительной якшамова, превратительной якшамокс, сравнительной якшамошка, изъятельной якшамовтомо. Вастомазонок!